Христиан культурин «Раҫҫей, Греци ӗмӗрех пӗрле» ыркӑмӑллӑх фестивалӗ 2016-мӗш ҫултанпа иртет. Кӑҫал вӑл Мускавра пулчӗ. Икӗ лапамра юрлакан тата ташлакан ушкӑнсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Унта Шупашкарти «Раҫҫей ачисем» вокал ушкӑнӗ те «Салтак хула тӑрӑх утать» юрра шӑрантарчӗ. Тӳрӗ трансляцине Раҫҫейре, Грецире, Европӑри пӗрлештернӗ ҫӗршывсенче курӑнакансем курма пултарчӗҫ. Раҫҫей ачисем ушкӑна Раҫҫей гимнне, «Ҫӗршыв мӗнрен пуҫланать» «Катюша» юрӑсене шӑрантарнинчен пӗлеҫҫӗ. 2019 ҫулта вӗсем «Малашлӑха паян тӑватпӑр» номинацире ҫӗнтернӗ. Семен Ежеев, Любовь Бурмистрова тата Елизавета Абаськина шӑрантаракан юрра куракансем шыв сыпнӑн итлерӗҫ. Идет солдат по городу, по незнакомой.